Kynþáttaaðskilnaður gengur út á það að það gilda mismunandi reglur fyrir fólk af mismunandi kynþætti. Þetta er ekkert alltaf bundið í lög, en þetta var bundið í lög til dæmis í Suður Afríku á tíma sem kallaður hefur verið gekkundinafnið þá aðskilnaðar stefnan eða apartheid. Þá voru eina reglur fyrir svarta og aðra reglur fyrir hvíta. Lengi vel í Bandaríkjunum voru svona reglur líka. En í flestum vestrænum löndum í dag þá er bannað að setja svona reglur hvort sem það eru skrifaða reglur eða lög í landinu eða þá að fólk megi setja þannig reglur fyrir til dæmis veitingastaðið eitthvað þess áttar. Það er bannað á Íslandi, að minnsta kosti.